Mokowhiti atu rā tātou ki Te Tai Tokerau, otirā ki te ngahere o Warawara. E hāpai ana te kura taumata o Pangaru i Hokianga Whakapau Karakia i tō rātou mana kaitiaki i taua ngahere, mā roto mai i te mahi tahi ki te rōpū Caritas. Arā, kia tū ai he rauemi hou e whakamārama ana i ngā tikanga kaitiaki a te Māori me te noho a ua tikanga rā ki roto i te marautanga mātauranga o tēnei whenua. Anei te pūrongo a Orini Tipene-Leach. I te takiwā o Panguru, kotahi anake te tikanga. Ā, ko aua tikanga rā kua whakamoea e te Kura Taumata o Panguru ki ngā ture mātauranga o te whenua. He uaua nā te mea he rerekē te tirohanga o ngā mātauranga kei roto i te kura i raro i te kāwanatanga, nē. He rerekē te pūtaiao o te Māori ki te pūtaiao o te, o te Kāwana. Mokori anō tēnei rauemi e 80 whārangi kua koni i te rima tau e ketuketungia ana. Kore, kore mārika e kite tēnei tūmomo rauemi nā te mea i hangaia mō te warawara anake. He taonga mō ngā tamariki, he taonga mō wā rātou uri, kia tiakina rātou i te, i te taiao, kia tiakina rātou i te, i tō tātou nei ngahere, te warawara. Nō reira, ko te, ko te whakataukī, tiakina te taiao, tiakina te iwi. Kai te whatitoka o te kura ko te warawara. He wao nui e toro ana i ngā 12,000 eka whenua, he kāinga mō te hia tamariki a Tāne i tapaina e Kahurangi Whina Cooper ko te wairua o Te Rarawa. Āhua ohorere ana mātou nā te mea ngarongaro haere ngā tangata, nō reira e tika ana me, me kohi kōrero i te wā e ora ana, ā, me kohi kōrero mō ngā uri kei te haramai. I tautokongia te kaupapa e Caritas Aotearoa. Ko tētahi o ngā tino wawata, ngā whāinga nui o Caritas, ko te tautoko i ngā tangata taketake o te, o te ao. He tino taonga mō ngā kura, he tino taonga mō ngā uri o te hau kāinga, o te rohe o Te Rarawa. Kua tīmata kē te kura ki te whakatinana i ngā mahi. Orini Tipene-Leach, Te Karere.